Ayan, inom tayo tuba guys. Ayan, natuba. Dagay tayo. Ayan. Favor, ano to? Ayan. Tari Boxer, shoutout. Tari Miko, shoutout. Ingat kayo dyan. Shoutout kay Totoy G, kay Paring Romel, kay Benny Caretas, yan. Kay Paring Soylo Galvez, Isla. Shoutout kay Paring Jimmer, kay Ariel, Ariel Trinchera, yan. Shoutout kay kay Paring Romel, yan. Kay Benji, kay Rick, kay Jefferson, yan. Shoutout kay Paring Loloy, kay Chongko, kay Jimmer, yan. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout kay Romy, kay Kuya Pong, kay Paring Loloy, yan ha. Kay Paring Romy, kay Ronnie, yan. Shoutout. Tapos Alvin, tsaka Boss Jack, yan. Tsaka kay Kuya Stong, tsaka kay Stong, shoutout dyan. Shoutout kay Christian, yan. Talantor, kay Jibo, shoutout dyan. Tsaka Dambu. Shoutout kay Paring Mawi, yan. Kay Boss Carding, kay Boss Luting, kay Dante, kay Carding, yan. Kay Boss JR, yan. Tapos kay Tita Tricia, kay Boss Sherwin, tsaka kay Boss JM, yan. Tagay tayo guys, ha. Sarap na feeling mo. Yan. Atot ulit kay Pare Romel, yan. Atot kay Totoy G, yan. Atot kay Bibe Ostino, tapos kay JR de Villa, yan. Tapos kay Jimmer, shoutout. Tapos kay Totoy G, yan. Kay Boss Luting, kay Boss Mawe, yan. Loli Chongko, kay Benji, yan.